Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc, koi meih nyei hnyouv daaih zipv Ziouv, weic zuqc ih hnoi se njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu se dongh benx dauh baamh mienh. Ninh ganh laengz daaih weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv njoux weic sienx Yesu, longc nzuih nyiemv longc hnyouv sienx gorngv ninh daaih liuz aengx nangh daaih Ziouv duqv njoux. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Ziouv se yietc nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Lungh hnoi lungh muonz yie gengh ceng meih. Yie zuqc yangh meih nyei njoux en, yie oix baaux nzung ceng Yesu, yie oix gorngv meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi Njoux Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv orn-lorqc nyei maengc yaac duqv buangh nyei maengc. Ziouv se yietc nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Yie longc yie nyei maengc fu-sux meih. Yie hnoi-hnoi ziangh yie nyei maengc weic biux mengh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Yiem ganh Ziouv Corc mbuo mangc taux mbuo jangx taux maaih deix mbuo kov daaih wuov deix orqc, nor mbuo fai mbuo daaih taux mbuo la'kuqv dongh mbuo hoqc nyei orqc. Da'yietv mbuo mouz laanh mienh mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Yietc nyungc fangx zeiv naaic haih bun mbuo haih ginv orqc, mbuo duqv qangx daaih ginv orqc. Tin-Hungh bun mbuo qangx mbuo ginv. Jiex daaih mbuo gorngv orqc, ginv haih ziangh fai daic orqc. Ginv orqc zipv Tin-Hungh guangc zuiz, ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv, ginv ei Ging-Sou, ginv orqc bungx hnyouv Ziouv. Mbuo haih ginv ceix hmuangv doic, mbuo haih ginv benx zingx nyei mienh, mbuo haih ginv fu-sux Tin-Hungh, mbuo haih ginv dorng zuangx nyiemc Yesu. Mv deix nduoh nyungc jiex daaih naaiv mbuo hoqc taux orqc. Ih hnoi orqc, juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv benx da'ziepc ginc. Corc jiex daaih deix nduoh nyungc mbuo ginv orqc. Ninh norm mv deix naaiv ih hnoi yie ginv naaic, ginv guangc orqc, ginv guangc zuiz daaih lorz Ziouv, fai ginv guangc Ziouv mingh lorz zuiz. Naaiv lengc jeiv bun taux mbuo jiu-baang ih hnoi. Mouz laanh mienh naaiv haiz nyei orqc, mbuo maaih qangx hnangv nor ginv. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo haih ginv daaih lorz Ziouv liuz guangc mbuo zoux nyei zuiz, fai gorngv ginv guangc Ziouv mingh lorz zuiz yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Ih hnoi mbuo buatc orqc, naaiv benx da'ziepc wuov ginc mbuo hoqc taux orqc, Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv da'ziepc ginc. Ginv guangc zuiz daaih lorz Ziouv fai ginv guangc Ziouv mingh lorz zuiz. I kang hnangv orqc, mbuo mv haih dongh dangh ginv i nyungc. Haih ginv guangc zuiz lorz Ziouv, ginv guangc Ziouv lorz zuiz. I^saa^yaa Sou orqc, 55 zaang da'luoqc yiemc taux da'cietv yiemc. I^saa^yaa Sou 55 zaang da'luoqc yiemc taux da'cietv yiemc orqc, mbuo muangx longx naaiv Ging-Sou. Corc mbuo koi hingv deix mv benx hiuv, mbuo mangc jienv guaic fang linh duqv muangx longx Ging-Sou. Ninh gorngv, corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Ninh yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc tov ninh. Orqv mienh oix zuqc leih nqoi ninh zoux orqv nyei jauv. Mienh waaic mienh oix zuqc guangc nqoi ninh hnamv cuotv nyei sic, bun ninh nzuonx daaih lorz Ziouv, Ziouv ziouc korv-lienh ninh. Bun ninh nzuonx daaih lorz yie mbuo nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc guangc nzengc ninh nyei zuiz. Mbuo maaih qangx naaic hnangv nor orqc. Ih hnoi mbuo maaih qangx ginv guangc mbuo zoux nyei zuiz daaih lorz Ziouv fai ginv guangc Ziouv mingh lorz zuiz, mingh baamz zuiz, mingh zoux zuiz. Mbuo haih hnangv nor ginv yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem ih hnoi mbuo haiz nyei orqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie gengh tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie longc yie nyei nzuih gorngv dongh meih oix yie gorngv nyei, bun dongh mienh haiz nyei mienh, dongh ninh mbuo horpc zuqc haiz nyei, ninh mbuo horpc zuqc muangx wuov deix, bun ninh mbuo haih haiz taux. Bun Ziouv nyei waac haih nuqv taux ninh mbuo nyei maengc, nuqv taux ninh mbuo mbungv fim mbungv daux, nuqv taux ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih ginv ih hnoi zueiz jienv naaiv. Se gorngv ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo haih ginv, ninh mbuo haih ginv guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz daaih lorz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh goiv yienc nzengc ninh mbuo maengc. Fai ninh mbuo haih ginv guangc Ziouv mingh baamz jienv zuiz mingh, bun cing gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei, ninh mbuo haih hnangv nor ginv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih qangx hnangv nor ginv. Yaac laengz zingh Ziouv koi nqoi mouz laanh mienh nyei hnyouv gaengh daaih, ken ninh mbuo nzuonx daaih, bun ninh mbuo ih hnoi duqv haiz taux. Zaangc Diex, weic naaiv bun ninh mbuo zaah mangc gaax naaiv Ziouv nyei waac hnangv nor bun taux ninh mbuo nyei maengc, hnangv nor nuqv taux ninh mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Zaangc Diex, tov Ziouv longc yie nzuih bun yie mv pienx yaac pien Ziouv nyei waac, gorngv zaqc Ziouv nyei waac, gorngv mengh Ziouv nyei waac, gorngv Ziouv nyei waac dongh Ziouv oix Ziouv nyei mienh hiuv duqv, oix Ziouv mienh haiz. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, dongh ninh mbuo mv duqv haiz yiem naaiv mienh, dongh ninh mbuo duqv muangx yiem dieh norm dorngx mienh, bun ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac gorngv taux ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo haih ginv. Mouz laanh mienh haih ginv, corc sienx liuz Tin-Hungh mienh ninh mbuo haih ginv guangc Ziouv liuz mingh lorz zuiz, mingh baamz zuiz, fai ginv guangc zuiz daaih lorz Ziouv. Ninh mbuo haih ginv dongh ninh mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo mv gaengh zaih ziangh hoc. Weic naaiv tov Ziouv bun yie haih ginv duqv zuqc, Zaangc Diex, nyei mauv nyei mouz deic bun yie mbuo jiu-baang mienh, bun ninh mbuo haih ginv guangc zuiz daaih lorz Ziouv, bun Ziouv guangc nqoi sortv guangc ninh mbuo nyei zuiz, liuz bun ninh fioux ninh mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih yiem Ziouv nza'hmien, Zaangc Diex. Weic zuqc zuiz jaax-zinh gengh hiev haic, zuiz jaax-zinh gengh daic, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Ziouv mienh, yie mbuo hiuv duqv cing-mengh nyei, yie mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Weic naaiv Ziouv aac, tov Ziouv nuqv taux yie mbuo maengc, nuqv taux yie mbuo hnyouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv oc, yiem mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, maaih nyungc dongh yuoqc mbuo, baeng mbuo, bun mbuo hungx jienv mingh dongh mbuo hiuv duqv hoic mbuo nyei maengc. Maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor baeng mbuo, yuoqc mbuo. Mv nyungc yuoqc caux baeng mbuo nyei qaqv naaic heuc zuiz. Zuiz oc, jiex daaih mbuo gorngv maiv lauh, mbuo taux daaih mbuo buatc taux naaiv nyungc naaic, yiem mbuo nyei maengc nor mbuo gorngv taux gorngv, yie mingh buonc mbiauz biauv jiex daaih mv lauh nor, yie mingh taux mv buonc mbiauz biauv, yiem ninh mbuo ka'ndau, ninh mbuo nyei ka'ndau fai ninh mbuo ka'lau oc, maaih norm dang nor mbuov nyei. Mv norm dang mbuov nyei dang naaic ninh yiem ga'nyiec oc, liuz yiem jienv gu'nyuoz yiem haaix biapv biapv, haaix zaetv zaetv deix oc. Yie gorngv, mbuo biauv nor, yie gorngv naaic mbui aac. Yie mangc cuotv ga'nyiec ninh mbuo biauv oc, buatc maaih norm dang nor ndiux jienv wuov mbamv mbuov nyei. Mv baac buatc maaih gaeng camv gorx, buatc gaeng ndaix mingh norm dorngx. Gaeng ndaix mingh liuz yie cuotv ga'nyiec mingh mangc, yie gorngv, m'deix gaeng ndongc naaic hngongx orv, naaic hnangv nor gauh mingh ndaix naetv norm dang oc. Norm dang naaic buov jienv ndiux jienv wuov oc, gaeng ndaix mingh zong zuqc deix dang aqv, nzaetv nzaetv nzaetv, deix ninh daic ndortv njiec ga'ndiev oc, buatc ga'ndiev puon-puon nyei daic wuov. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux naaiv gaeng ndongc naaic hngongx yiem yie hnyouv yie hnamv oc, gaeng ndongc naaic hngongx buatc mv norm dang hnangv nor naaiv mv duqv mingh ndaix nitv oc. Mv baac m'deix dang naaic, m'deix gaeng naaic hngongx gorx kungx oix hanc deix oc, maaih nyungc yuoqc taux m'deix gaeng norm dang oc, liemh mingh naaic ziouc zuqc daic. Dang naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux oc. Naaiv nor mbuo zuiz-mienh naaic hnangv m'deix gaeng nor yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv mbuo oix mingh fatv mv deix dien, mingh deix dien fatv deix m'deix dang, m'deix zuiz nyei jauv oc. Mv baac corc haih mbuo aac duqv gorngv mbuo ndaix jienv ga'hlen nor mingh fatv deix mangc duqv mi'aqv, mingh fatv deix buatc jaa nzueic jaa mingh fatv deix. Naaic hnangv nor nyei, mingh dangh oc, douz buov zuqc mbuo daic njiec ga'ndiev mi'aqv. Mv nyungc gaeng hnangv nor, hnangv gaeng lorz nyungc dang oc. Mbuo hnangv gaeng nor ndaix mingh fatv gorx zuiz maaih ziex dauh. Ndaix mingh fatv gorx zuiz oc, mbuo hiuv duqv gorngv zuiz jaax-zinh se zuqc daic, mv baac mbuo ziouc oix hanc zuiz. Mbuo hiuv duqv gorngv zuiz naaic Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, mv baac mbuo ziouc oix baamz zuiz. Mbuo hiuv duqv gorngv baamz jienv zuiz mingh mv duqv yiem tin-dorngh, mbuo yaac oix baamz zuiz. Hnangv deix gaeng nor mbuo hnamv zaaic oc, zoux haaix nyungc gaeng hnangv nor. Yie zueiz jienv mv buatc mienh biauv hnamv taux naaiv oc, liemh hnamv taux ih hnoi hoqc taux nyei. Sienx liuz Yesu mv zeiz gorngv mbuo mv maaih zuiz baeng mbuo fai mv maaih zuiz yuoqc mbuo fai, mv zeiz hnangv nor. Sienx liuz Yesu oc, mbuo naaic corc maaih zuiz yuoqc mbuo nyei. Daaux nzuonx oc, mbuo corc zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv. Jaa sienx wuonv Tin-Hungh, jaa zuqc ging jienv hnyouv weic zuqc hnyouv zuiz zanc-zanc jaa daaih seix mbuo, jaa daaih yuoqc mbuo, jaa daaih baeng mbuo. Mienv jaa lorz qangx daaih yuoqc mbuo, jaa nduov mbuo, lorz ziex nyungc daaih bun mbuo. Mienv naaic ninh mv oix bun mbuo mingh tin-dorngh, oix mbuo caux jienv ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Ninh lorz nyungc-nyungc za'eix, lorz nyungc-nyungc qangx daaih, dongh haaix nyungc meih mbau jiex, dongh haaix nyungc meih hanc jiex, ninh dorh nyungc daaih nduov meih, bun meih caux jienv ninh ndortv deic nyuoqc. Mienv naaic ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh, mv baac ninh haih noic duqv mbuo oc, noic duqv deix Tin-Hungh nor, weic zuqc ninh noic duqv Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, bun deix mienh caux jienv ninh ndortv deic nyuoqc. Weic ninh mbuo baamz nyei zuiz, zoux nyei zuiz. Tin-Hungh zungv daic weic mbuo zuiz mi'aqv, mv baac mbuo corc hnangv nor nyungc gaeng nor. Yesu ninh daic liuz bun mbuo haih hingh jiex zuiz. Mv baac yiem norm baamh gen oc, mbuo corc zuqc zuiz morh linc nyei. Zuqc zuiz morh linc nyei weic zuqc haaix nyungc? Mienv naaic ninh longc mv deix zuiz jauv daaih bun mbuo oc, nduov mbuo, bun mbuo, mv baac mbuo corc haih ginv. Mbuo haih ginv baamz zuiz fai mbuo haih ginv oc, hnangv ih hnoi nor mbuo haih ginv guangc zuiz, ginv lorz Tin-Hungh, fai gorngv ginv guangc Tin-Hungh, ginv mingh lorz zuiz. Mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc zuqc ginv oc. Ih hnoi se daaih gorngv oc, ginv guangc zuiz daaih lorz Ziouv fai ginv guangc Ziouv mingh lorz zuiz. Mbuo nyei maengc naaic maaih i diuc jauv hnangv. Nor mbuo yiem naaiv nyei mienh oc, mbuo haih ginv, mbuo yaac horpc zuqc ginv, mbuo yaac haih ginv ih hnoi. Mbuo mangc gaax mbuo ginv haaix nyungc jauv oc. Weic zuqc aav dangh mbuo mangc duqv mengh nyei Ging-Sou jauv naaic njaaux taux mbuo, sorng mbuo gengh sienx Tin-Hungh mienh. Da'yietv nyungc oc, mbuo ginv guangc zuiz, ginv guangc zuiz daaih lorz Ziouv oc. Tin-Hungh Singx Lingh, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh Singx Lingh paaiv ninh nyei douc waac mienh mingh mbuox Aa^saa Hungh caux ninh nyei baeng oc, ginv guangc zuiz daaih lorz Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec daaih yiem jienv O^nde nyei dorn, Aa^saa^li^yaa. Ninh ziouc cuotv mingh buangh Aa^saa, gorngv mbuox ninh, Aa^saa Hungh aah, caux I^saa^laa^en, Yu^ndaa caux Mben^yaa^min nyei yietc zungv mienh aah! Tov muangx yie gorngv maah! Da'faanh meih mbuo gan Ziouv, ninh ziouc caux meih mbuo yiem. Muangx longx oc. Se gorngv meih mbuo lorz ninh, ninh ziouc bun meih mbuo lorz duqv buatc. Mv baac se gorngv meih mbuo guangc ninh, ninh ziouc guangc meih mbuo. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei, se gorngv mbuo ginv guangc zuiz oc, daaih lorz Tin-Hungh, mbuo ziouc lorz duqv buatc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo ginv guangc Tin-Hungh mingh baamz zuiz, ninh yaac guangc mbuo nyei. Naaiv naaic ninh fangx hnangv nor. Naaiv se gorngv mbuo doqc taux oc, yiem wuov da'nyeic Zunh Doic Douh Sou 15 zaang, da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc oc, weic I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz oc, liuz zuiz oc, zanc-zanc oc, Tin-Hungh dingc zuiz bun ninh mbuo win-wangv zanc-zanc daaih hoic ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh bun ziex nyungc buangh zuqc yiem ninh mbuo maengc oc, kouv jiex nyei ziex nyungc hoic ninh mbuo, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo nyiemv tov Tin-Hungh, ninh mbuo aengx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh aengx njoux ninh mbuo, bun ninh mbuo mv zuqc zoux, mv zuqc win-wangv hoic ninh mbuo. Liuz Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh mingh mbuox ninh mbuo gorngv oc, mbuox ninh mbuo, da'faanh meih mbuo gan Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh oc, se gorngv mbuo lorz ninh, mbuo lorz duqv buatc ninh. Mbuo ginv guangc zuiz, ginv mingh lorz Tin-Hungh nor, mbuo lorz duqv buatc ninh. Mv baac se gorngv mbuo ginv oc, guangc Tin-Hungh mingh lorz zuiz, ninh yaac guangc mbuo. Naaiv da'haiz Yesu gorngv nor, mbuo ginv nyiemc Yesu, Yesu nyiemc mbuo. Se gorngv mbuo ginv nyiemc Yesu, Yesu mv nyiemc meih mbuo. Tin-Hungh longc douc waac mienh I^saa^yaa ninh gorngv oc, ninh gorngv heuc mbuo zuqc leih nqoi zuiz oc, leih go nyei zoux zuiz nyei mienh. Mv daan hnangv, heuc mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ninh heuc mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv orqv mienh oix zuqc leih nqoi ninh mbuo zoux orqv nyei jauv. Mienh waaic mienh oix zuqc leih nqoi ninh mbuo cuotv, ninh mbuo gorngv leih nqoi ninh hnamv cuotv nyei sic, bun ninh nzuonx daaih lorz Ziouv, Ziouv ziouc korv-lienh ninh, bun ninh nzuonx daaih lorz yie mbuo nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc guangc ninh nyei, nzengc ninh nyei zuiz. I^saa^yaa Sou 55 zaang da'7 yiemc. Ninh gorngv orqv mienh oix zuqc guangc nqoi ninh mbuo zoux orqv nyei jauv. Zoux waaic nyei mienh zuqc guangc nqoi ninh mbuo hnamv nyei waaic sic, bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz, guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei mienh ziouc buatc Tin-Hungh oc. Nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc guangc nzengc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv jienv gorngv bun mbuo, sorng mbuo zoux zuiz mienh mbuo zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Naaiv jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh mengh gorngv naaiv bun mbuo mangc taux I^saa^yaa Sou 55 zaang da'7 yiemc gorngv, lorz Ziouv nyei mienh naaiv lorz ziangh maengc, lorz Ziouv nyei mienh lorz longx nyei jauv. A'motv oc, A'motv da'5 zaang da'6 yiemc gorngv, oix zuqc lorz Ziouv ziouc duqv ziangh jienv. 14 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc lorz longx nyei jauv, maiv dungx lorz orqv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo duqv ziangh jienv. Lorz Yesu benx lorz longx nyei jauv. Guangc nqoi zuiz oc, daaih lorz Tin-Hungh naaic benx lorz ziangh maengc nyei jauv. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh naaic, Yesu bun mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, maaih ziangh maengc. Mbuo oix sienx Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh weic zuqc mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor nor mbuo zuqc guangc nqoi mbuo zoux orqv nyei sic, guangc nqoi mbuo zoux waaic sic, maaih mbiuv gorngv goiv yienc nyei maengc. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih oc, liemh mv maaih mbiuv gorngv benx goiv yienc nyei maengc nyei. Mbuo zuqc maaih mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic maaih goiv yienc nyei maengc, weic zuqc zinh ndaangc mbuo hnangv nor zoux, mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv hnangv nor zoux mi'aqv, weic zuqc Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc. Naaic benx mbiuv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Ndaawitv Hungh oc, maaih nduqc nyungc ninh gorngv, Ndaawitv Hungh ninh maaih nduqc nyungc hnangv, ninh oix bun ninh nyei mauv, ninh nyei mouz deic, ninh nyei hnamv, da'hnangv nyei hnamv nor, maaih nduqc nyungc yie oix bun taux mbuo naaic, dongh naaiv oc. Ndaawitv Hungh ninh gorngv ninh ndaangc ninh ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv oc, ninh gorngv maaih nduqc nyungc hnangv yie oix mbuo zoux, maaih nduqc nyungc hnangv yie oix mbuo hiuv. Ndaawitv Hungh diex ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv maaih nduqc nyungc ninh oix ninh mbuo baeqc fingx oc. Ndaawitv Hungh ninh gorngv oix ninh baeqc fingx zoux naaic, guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, ih zanc meih mbuo oix zuqc liepc fiem liepc eix. Ih zanc mbuo oix zuqc liepc fiem liepc eix lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Jiez gorn ceix Ziouv Tin-Hungh nyei singx dinc aqv. Da'yietv Zunh Doic Douh 22 zaang 19 yiemc. Sorng dauh hungh naaiv ndongc naaiv hnamv ninh mbuo baeqc fingx, ninh gorngv maaih nduqc nyungc yie oix mbuo zoux. Mv nyungc naaiv yie oix mbuo zoux naaiv liepc fiem liepc eix lorz Ziouv. Naaiv weic zuqc haaix nyungc? Gorngv ninh mbuo liepc fiem liepc eix lorz Ziouv, ninh mbuo lorz ziangh maengc, ninh mbuo lorz yietc liuz nyei maengc. Naaiv jaaix jiex dauh hungh nyei hnamv, weic zuqc ninh hnamv gorngv ninh baeqc fingx oc, ninh daaih mbuox ninh baeqc fingx liepc fiem liepc eix lorz Tin-Hungh. Sienx Yesu mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv yiem Siang-Ngaengc gorngv oix zuqc ginv guangc zuiz lorz Tin-Hungh. Hnangv Baulo mbuox Ko^lo^si jiu-baang ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic. Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux da'2 yiemc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnamv oc, oix zuqc lorz Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh hnamv nyei, lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, yiem tin-dorngh nyei sic, mv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv baac ninh mbuo nyei hnamv naaic ninh mbuo lorz naaic baamh gen nyei sic hnangv. Hnangv nor mbuo zuqc zaah mangc gaax, mbuo gengh lorz Tin-Hungh, mbuo gengh guangc nqoi zuiz lorz Tin-Hungh nyei fai mbuo guangc Tin-Hungh lorz zuiz? Lorz Ziouv nyei eix leiz naaic, muangx Ziouv nyei waac. Da'nyeic Zunh Doic Douh 28 zaang oc, da'9 mingh taux 11. Mv muangx Ziouv nyei waac nyei mienh mingh zoux zuiz. Muangx Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo lorz Ziouv. Mv muangx Ziouv nyei waac naaic, mingh zoux zuiz. Ei Ziouv nyei waac naaic, ei Ziouv nyei waac naaic ziangh caux zoux oc. Mbuo ei jienv fai mv ei Ziouv nyei waac naaic, benx cih cunx ndorqc gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh nyei wangc siangx. Mbuo nyei lingh wuonh nyei wangc siangx naaic, mbuo ei fai mv ei naaic, naaiv bun mbuo mangc duqv cing nyei oc. Yiem Yaagorpc Sou da'1 zaang 22 yiemc gorngv, sienx oix zuqc ei, mv zeiz sienx taux. Maaih camv nyei ih jaax hnoi sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo sienx taux Yesu hnangv. Ninh mbuo mv zeiz sienx ei. Sienx taux Yesu liuz, mbuo nyei maengc mbuo mv ei Tin-Hungh zoux. Naaic mbuo goiv sienx hnangv, hnangv Yaagorpc Sou ninh gorngv sienx maiv lamh longc. Mv baac yie mv oix bun mbuo haaix dauh zueiz jienv haiz Tin-Hungh nyei waac liuz gorngv mbuo sienx maiv lamh longc. Oix bun mbuo sienx maaih lamh longc weic zuqc bun mbuo sienx ei Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorngv lorz Ziouv nyei mienh naaic, oix se benx goiv hnyouv guangc zuiz nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo goiv hnyouv guangc zuiz lorz Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh mienh naaic goiv hnyouv guangc zuiz nyei mienh. Kungx Ging-Sou oc bun cing mbuo gorngv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc, haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc naaic yiem Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei. Mbuo mv zuqc cai oc. Ging-Sou gorngv jienv mingh hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh nor, ninh mbuo haiz douc waac mienh douc, I^saa^yaa douc oc, douc bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc nyei. Ih jaax hnoi Tin-Hungh longc douc Tin-Hungh nyei waac mienh, zunh doz mienh, gorngv mbuox mbuo gorngv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc Ging-Sou, mbuo ganh yaac haih doqc Ging-Sou gorngv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc. Ginv guangc zuiz nyei mienh naaic, zieqv duqv ganh se zoux zuiz-mienh dorngc cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo mv haih ginv guangc zuiz. Se gorngv mbuo mv zieqv duqv gorngv mbuo zoux nyei zuiz naaic dorngc cing-nzengc dauh Tin-Hungh. Cing-nzengc dauh Tin-Hungh naaiv dongh bun ninh maaih lingc, maaih qaqv, maaih hatc maaz, bun mbuo ndortv deic nyuoqc wuov dauh. Corc mbuo mv zieqv duqv naaic oc, nor mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz yiem mbuo nyei maengc. Goiv hnyouv guangc zuiz nyei mienh oc, naaic mv daan gorngv mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz naaic hnangv nor maaih leiz naaic, mbuo zoux jienv mv bung jauv mingh dorngc mi'aqv. Mv baac mbuo hiuv duqv mbuo dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei waac gorngv naaic mbuo dorngc, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih mingh zoux mv bung dongh Tin-Hungh gorngv zuqc nyei jauv hnangv nor. Yiem Zunh Doic Douh 18 zaang naaic mengh gorngv nzuih nyiemc naaic mv gaux oc. Mbuo sienx Yesu nzuih nyiemc naaic mv gaux. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo muangx longx Tin-Hungh waac. Maaih deix mienh gorngv, Ov, zinh ndaangc yie sienx Yesu wuov nyei nzuih nyiemc mi'aqv. Ging-Sou gorngv oix zuqc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx wuov dauh ziouc duqv njoux. Nzuih nyiemc naaic mv gaux weic zuqc hnyouv Tin-Hungh oix mbuo goiv hnyouv nyei mienh zoux cuotv sic daaih bun cing gorngv mbuo gengh nyiemc. Nzuih nyiemc naaic mienh haiz oc, hnyouv sienx naaic mbuo nyei maengc goiv daaih mienh buatc. Mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou, mouz laanh mbuo Iu-Mienh oc, sienx Tin-Hungh mienh mbuo horpc zuqc jangx jienv Ging-Sou. Naaiv naaic Gong-Zoh Sou 26 zaang 20 yiemc naaiv Baulo ninh zunh nyei doz ninh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, yaac oix zuqc zoux sic bun cing ninh mbuo za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz mi'aqv. Sienx Yesu mienh hnangv nor. Sienx Yesu mienh naaic longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Nzuih nyiemc mienh haiz hnyouv sienx naaic, ninh mbuo zoux nyei sic naaic, ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc, zoux sic bun cing oc, ninh mbuo za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz mi'aqv. Naaiv naaic nzuih nyiemc hnangv gaux. Weic naaiv oc, setv mueiz maaih mienh buangh zuqc Yesu, ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, weic zuqc mbuo zoux orqv nyei sic, weic zuqc mbuo nzuih nyiemc hnangv, maengc mv goiv yienc daaih, mv maaih maengc bun cing gorngv meih mbuo za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz. Maaih mienh oc, maaih mbuo Iu-Mienh ndaam mengh sienx Yesu mienh oc, camv haic. Gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, mv baac mv zeiz zien-zien goiv hnyouv guangc zuiz. Ei Ging-Sou goiv hnyouv guangc zuiz mienh daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, yaac zoux sic bun cing ninh mbuo za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz mi'aqv. Sienx liuz nyei mienh oc, haaix zanc mbuo zoux dorngc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih dorngc ziex nyungc. Haaix zanc mbuo zoux dorngc, mbuo nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc mienh daaih. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mv baac naaiv naaic mv zeiz bun cing gorngv mbuo zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh. Mv baac naaiv gorngv maaih ziangh hoc maaih qangx mbuo zoux dorngc nyei nor, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Mv baac nyiemc liuz oc, mbuo zuqc guangc mbuo zoux nyei zuiz. Mv daan gorngv nyiemc, nyiemc naaic maaih leiz gorngv guangc oc. Mv zeiz gorngv, Ov, yie dorngc meih lorh, meih hiuv duqv yie dorngc meih, yie nyiemc liuz. Mv zeiz. Nyiemc yie mienh naaic gengh zuqc simv nqoi, oix zuqc guangc nqoi, weic zuqc zuiz naaic dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Zuiz naaic bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Zuiz naaic bun mbuo mv duqv mingh tin-dorngh nyei jauv. Naaic weic naaiv gengh jienv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc mangc longx deix naaiv deix waac. Da'nyeic nyungc oc, se gorngv mbuo ginv oc, se gorngv mbuo ginv guangc Ziouv nyei mienh nor, mbuo mingh zoux zuiz. Mv baac se gorngv mbuo ginv guangc zuiz nyei mienh nor, mbuo mingh lorz Ziouv. Jiez gorn oc, se gorngv mbuo ginv guangc Ziouv nyei mienh nor, mbuo mingh zoux zuiz aqv. Ginv guangc Ziouv mienh nor, mbuo daaih zoux zuiz ziangx, mv maaih yietc kang hnangv nor. Haaix dauh mienh, haaix gitv mienh, haaix nyungc mienh, haaix setv mienh la'baac, yiem Ging-Sou mienh, yiem ih gitv lungh ndiev mienh la'baac, haaix laanh mienh, haaix nyungc mienh, haaix buonc mienh, haaix fingx mienh, ninh mbuo ginv guangc Ziouv nyei mienh, ninh mbuo daaih ginv mingh zoux zuiz hnangv nor. Weic naaiv mbuo zuqc ginv guangc zuiz liuz nzuonx daaih lorz Ziouv. Se gorngv mbuo mv ginv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Ziouv nor, se gorngv mbuo ginv guangc Ziouv, mbuo daaih mingh zoux zuiz aqv. Mbuo mangc duqv ceng oc. Se gorngv mbuo mv ginv guangc zuiz oc, daaih lorz Ziouv nyei mienh, mbuo ziouc ginv guangc Ziouv mingh lorz zuiz. Yiem Ging-Sou nzunc nzunc, nzunc nzunc oc, guangc Ziouv nyei mienh naaic mingh zoux zuiz. Maiv gunv mingh zaangc zienh, maaih deix ninh mbuo mingh zaangc zienh. Yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc hungh oc, ziex dauh hungh ninh mbuo guangc Yesu mingh zaangc zienh. Maaih deix oc, ninh mbuo leih go Ziouv zoux ziex nyungc doix-dekc taux Tin-Hungh nyei sic. Maaih deix weic baamh gen jauv baeng zuqc ninh mbuo maaih ziex nyungc sic. Guangc Ziouv nyei mienh naaic guangc Ziouv nyei leiz, guangc Ziouv nyei mienh naaic guangc Ziouv nyei lingc, guangc Ziouv nyei mienh mingh zoux zuiz nyei mienh naaic ninh mbuo guangc Ziouv nyei lingc, guangc Ziouv nyei leiz, guangc Ziouv nyei waac, nzunc nzunc setv mueiz dongh deix mienh nor, mv daan gorngv ninh mbuo zuqc daic, mv baac ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo nyei maengc hnangv nor, mv daan hnangv, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc, ninh mbuo mv buatc tin-dorngh nyei guoqv nyei mienh. Weic naaiv mbuo buatc zungv mbuo doqc Ging-Sou naaic gengh jienv gorngv weic zuqc haaix nyungc ih hnoi naaiv benx yietc nyungc jienv gorngv nyei hoc-dauh bun taux mbuo. Maaih haaix dauh gorngv mv oix dongh hnamv nyei mienh mv oix oc. Hnangv naaiv jiu-baang naaiv benx nyei hnamv nyei mienh, hnangv mbuo zoux die mienh, mbuo maaih fu'jueiv mienh oc, mbuo oix mbuo haaix dauh fu'jueiv mingh ndortv deic nyuoqc? Mv maaih oc. Mv maaih se zuqc mbuox mbuo gorngv zuqc goiv hnyouv oc, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo zuqc guangc mbuo zoux nyei zuiz, nzuonx daaih lorz Ziouv. Oix zuqc ginv guangc, se gorngv mbuo mv guangc mbuo zuiz nzuonx daaih lorz Ziouv, mbuo ginv guangc Ziouv nor mbuo mingh zoux zuiz, mbuo zuqc kouv yiem mbuo nyei maengc aqv. Zuiz jaax-zinh naaic zuqc daic oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv daan gorngv sin zaangc zuqc daic oc, lingh wuonh zuqc leih go Tin-Hungh yietc liuz seix zuqc ndortv deic nyuoqc naaic, gengh hnamv nyei mienh se daaih mbuox mbuo naaic hnangv. Mv hnamv nyei mienh naaic gorngv dongh mbuo oix muangx nyei hnangv. Naaiv mbuo buatc taux yiem da'nyeic Zunh Doic Douh 28 zaang, yietc dauh hungh oc, ninh mbuo heuc Ahaz. Ahaz fai Ahaz. Ninh nyei maengc oc, bun mbuo buatc cing gorngv mengh jiex wuov dauh mienh nyei maengc. Mengh jiex dauh mienh maengc gorngv taux guangc Ziouv mingh zoux zuiz nyei maengc. Mbuo jangx duqv nyei haah? Mv dauh Aa^hatc mv dauh hungh naaiv, fai gorngv Ahaz mv dauh hungh naaiv oc, ninh nyei ong naaic jiez gorn gan longx Tin-Hungh. Ninh ong naaic maaih mengh hoc haic. Mv baac maaih hnoi ninh longc mengh dauh, ninh bieqc zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. Bieqc zaangc Tin-Hungh dorngx liuz, ninh mbuo mv horpc zuqc bieqc, domh sai mienh bieqc hnangv oc, ninh bieqc Tin-Hungh bun ninh betv butv gomh huv baengc. Wuov nzunc hnoi ninh nyei die oc, mbuo buatc taux ninh nyei die heuc Yo^ndam. Yo^ndam ninh gorngv, Yie nyei die bieqc mingh zaangc Tin-Hungh dorngx oc, hnangv nor betv gomh huv baengc, yie mv mi'aqv. Yie mv zaangc Tin-Hungh, yie mv zaangc zienh. Mienh oix zaangc zienh sueih bieqc mienh zaangc, mienh oix zoux haaix nyungc sueih bieqc mienh zoux. Hnangv maaih deix jiu-baang nor, mienh oix zoux haaix nyungc sueih bieqc mienh zoux hnangv nor. Ninh gorngv ninh hnangv nor zoux, ninh ganh mv zoux haaix waaic, mv baac mienh oix zoux haaix nyungc zuiz sueih bieqc ninh zoux, oix zaangc haaix nyungc zienh sueih bieqc mienh zaangc. Yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh 27 zaang wuov. Taux ninh nyei fun oc, buo doic mienh, Aa^hatc, Ahaz oc, benx Ndaawitv nyei zeiv-fun, benx Ndaawitv nyei douh zong, horpc zuqc maaih douh zong longx jiex nyei fuqv, maaih nyungc zeiv longx jiex nyei nyungc zeiv. Ninh duqv zoux hungh nyei ziangh hoc oc, mbuo buatc oc, maaih douc waac mienh longx jiex wuov dauh douc waac mienh yiem ninh wuov gitv lungh ndiev, I^saa^yaa. I^saa^yaa douc waac longx jiex oc, kuinx ninh gorngv mbuox ninh oc, oix zuqc heuc ninh, I^saa^yaa hnangv nor kuinx oc, heuc ninh gorngv heuc ninh oix zuqc guangc zuiz daaih lorz Tin-Hungh. Daaux nzuonx oc, ninh mv guangc zuiz daaih lorz Tin-Hungh, ninh guangc Ziouv mingh baamz zuiz yiem ninh nyei maengc. Kuinx ninh hnangv nor zoux oc, hnangv ih hnoi yie kuinx mbuo nor, heuc mbuo guangc mbuo nyei zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac maaih deix mienh oc, ninh mbuo oix daaux nzuonx daaih guangc Tin-Hungh mingh lorz zuiz. Hnangv nor yiem mbuo nyei maengc, wuov nzunc hnoi ninh hnangv nor kuinx deix mienh oc. Ninh longc waac hnangv nor gorngv taux mbuox deix mienh. Liuz wuov nzunc hnoi daan hnangv, ninh longc auv oc, ninh longc auv waaic jiex nyei auv, Ye^se^mben oc, Jezebel. Mv dauh naaiv waaic jiex nyei auv nor, mbuo buatc ih zanc haaix dauh waaic jiex nyei sieqv dorn daaih mingh beiv taux mv dauh, yiem Laauc Yaangh Sou waaic jiex nyei sieqv dorn daaih mingh beiv dauh. Ninh nyei auv naaic zaangc zienh nyei auv, dorh zaangc zienh nyei mienh daaih yiem ninh dorngx. Ninh auv naaic lorz sienx Tin-Hungh mienh daix, lorz ziex nyungc hoic, nzorng sienx Tin-Hungh mienh. Naaiv Tin-Hungh nyei mienh aah, ninh gorngv ninh horpc zuqc benx Tin-Hungh nyei fingx nyei mienh. Dorh baeqc fingx zaangc zienh. Ih zanc naaiv hnangv yie gorngv waaic jiex mienh beiv taux ninh auv. Haaix dauh mienh waaic jiex dauh hungh beiv taux ninh, hungh mv maaih haaix dauh ndongc ninh waaic jiex. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc douc waac mienh ginv gorngv mbuox ninh gorngv heuc ninh guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, daaux nzuonx ninh guangc Tin-Hungh daaih zoux zuiz. Ginv guangc Ziouv nyei mienh zoux zuiz, mbuo buatc taux doqc taux ninh nyei maengc ninh hnangv nor. Da'nyeic Zunh Doic Douh 28 zaang Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Aa^hatc ei jienv I^saa^laa^en nyei hungh zoux, ninh yaac dox miuc-fangx, dox miuc-fangx weic baaix Mbaa^an zienh. Naaiv Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh dox mv daaih ga'naaiv daaih zaangc zienh. Ninh yiem Mben^hi^nom Horngz, buov hung yaac zorqv ninh nyei dorn mbuo longc douz buov ziec fongc horc, zuotc jienv Ziouv zunc cuotv I^saa^laa^en wuov deix ndaangc maengx wuov deix fingx-fingx mienh zoux gamh nziev haic nyei sic. Ninh yiem hlaang zaangc zienh nyei dorngx caux mbong-aiv dorngx aengx yiem diuh diuh ndiangx faanx oc, fongc horc, ninh gorngv buov ziec, buov hung. Da'nyeic Zunh Doic Douh 28 zaang da'nyeic mingh taux da'feix. Mbuo buatc oc, ninh nyei ong oc hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Ninh die gorngv, Yie sueih bieqc mienh zaangc hnyouv baac ninh nyei fun oc, da'faam dauh Aa^hatc Hungh oc, ninh hnangv nor zoux oc. Douc waac mienh gorngv guangc nqoi zuiz daaih gan longx Tin-Hungh. Daaux nzuonx ninh guangc oc, ninh guangc Tin-Hungh mingh zoux zuiz. Ninh nyei zoux zuiz leih Tin-Hungh go gorngv ninh hnangv nor zoux, ninh yiem wuov mbong oc, zorqv ninh ganh nyei dorn oc, zorqv ninh ganh nyei dorn daaih buov ziec bun zienh. Mbuo hnamv daaih naaiv hnamv duqv zaqc nyei. Buo doic mienh hnangv zoux duqv ndongc naaiv waaic. Zorqv ninh ganh nyei dorn daaih buov ziec bun zienh weic Aa^hatc oc, ninh mv guangc zuiz, ninh jiez gorn sienx zorpc, jiez gorn sienx pien, zaih dangh nziouv zanc oc, ninh guangc Ziouv. Mv daan gorngv ninh guangc Ziouv oc, yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh 28 zaang wuov, 24 yiemc wuov, ninh guangc Ziouv. Weic zuqc hnyouv ninh guangc Ziouv liuz, dorh ninh ganh nyei fu'jueiv mingh buov zienh, ziec zienh. Naaiv mbuo buatc taux guangc Ziouv nyei mienh nzunc nzunc jiez gorn oc, guangc deix guangc deix. Mv maaih haaix dauh gorngv, Yie ih hnoi gengh guangc nzengc Ziouv loh. Mv maaih oc. Jiez gorn guangc deix guangc deix Ziouv, jiez gorn leih go deix leih go deix Ziouv, jiez gorn zoux deix zuiz zoux deix zuiz, leih go Ziouv, zaih dangh nziouv zanc oc, ninh mbuo guangc nzengc Ziouv liuz ninh mbuo mingh baamz zuiz. Liuz mv daan gorngv ninh mbuo nyei maengc zuqc kouv zuqc hoic oc, mv baac yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo zuqc buangh zuqc ziex nyungc sic yiem ninh mbuo maengc. Weic naaiv hnangv nor oc, weic naaiv gengh jienv gorngv mbuo mbuo nyei maengc naaic, mv zeiz gorngv maaih haaix dauh, mv maaih mienh gorngv ninh mbuo baamz zuiz mingh ndortv deic nyuoqc liemh zeih zoux nyei aqv. Yietc nzunc zoux deix, yietc nzunc zoux deix hnangv dauh nor mbuo buatc buo doic mienh, ninh nyei ong, ninh nyei die, ninh ganh, ninh nyei fun dorh mingh ziec zienh. Mbuo hnamv duqv zaqc nyei. Meih ganh nyei fu'jueiv dorh mingh ziec zienh, mbuo hnamv duqv zaqc nyei. Ginv guangc Ziouv mingh baamz zuiz mienh naaic, zoux gauh hiev naaic, zuiz gauh hiev naaic. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc ninh mbuo jiez gorn nor, mbuo buatc jiez gorn ninh mbuo leih go Ging-Sou nyei waac. Jiez gorn ninh mbuo mv muangx douc waac nyei mienh gorngv. Jiez gorn ninh mbuo zuotc waaic nyei mienh, zuotc doix-dekc Ging-Sou njaaux nyei jauv, ninh mbuo zoux zuiz oc, ninh mbuo hnangv nor. Mbuo buatc taux zoux zuiz nyei jauv, mbuo buatc mv gunv gorngv maaih haaix nyungc baac mv haih dingh aqv. Jaa zoux jienv mienh zuiz naaic hnangv jangx mbuo buatc snow yiem wuov gu'nguaaic mbong njangx njiec nor. Yiem gu'nguaaic mbong naaic meih njunc mv dien snow daaih njangx njiec oc. Jaa njangx, jaa njangx buatc snow jaa hoz jienv mingh, zuiz naaic hnangv nor. Se gorngv zuiz yiem mbuo maengc jiez gorn mv dien hnangv nor oc, mbuo zuqc guangc, mbuo zuqc guangc deix zuiz oc, daaih lorz Tin-Hungh. Mv zeiz nor, dingc hnoi zuiz naaic zoux hlo jienv mingh, zoux hlo jienv mingh, zoux hlo jienv mingh, zuov taux daic mv haih guangc weic zuqc zuiz hnangv nor njangx jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. M'daaih hnangv dauh hungh nor oc. Mbuo gorngv naaiv, naaiv hiev haic, naaiv siem haic, naaiv mv siem oc. Naaiv mv gengh siem yaac ninh mbuo mv muangx gorngv Tin-Hungh nyei waac oc. Ninh mbuo zoux gorngv waaic gorngv baeqc fingx kouv gorngv mv fungc aqv, ninh mbuo hnangv nor zoux. Win-wangv weih gormx nzengc ninh mbuo daaih. Win-wangv daaih weih gormx nzengc ninh mbuo oc, ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo gorngv, O, mbuo ngorc hnaangx daic aqv. Ih zanc mbuo nyanc mbuo nyei fu'jueiv. Mv daaih gorngv hungh dorh fu'jueiv mingh ziec zienh hnangv. Mbuo nyanc mbuo ganh fu'jueiv aqv. Yiem naaiv maaih haaix dauh hnamv duqv zaaic nyanc mbuo ganh fu'jueiv? Wuov zuqc hnoi ninh mbuo zorqv ninh mbuo fu'jueiv daaih wuonh nyanc. Wuonh daaih nyanc oc, mbuo buatc taux se gorngv mbuo mangc taux naaiv, gengh buatc gengh hnamv zaaic nyei. Ging-Sou naaiv, Da'nyeic Zunh Doic Douh 6 zaang naaiv mingh gorngv ninh mbuo leih gorx Tin-Hungh oc. Da'nyeic Zunh Doic Douh Sou 6 zaang nyei 9 yiemc, ninh mbuo leih gorx Tin-Hungh gorx, fu'jueiv zungv nyanc ngorc hnaangx daaih ninh mbuo nyanc. Ih zanc maaih deix gorngv nyei fu'jueiv yie mv nyanc oc. Mv baac naaiv mv zeiz gorngv mbuo gengh zuqc nyanc benx orv. Yiem wuov naaic ninh mbuo gengh nyanc benx orv. Mv baac ih zanc naaic maaih ziex dauh ninh mbuo guangc ninh mbuo fu'jueiv, guangc ninh mbuo maengc weic zuqc ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ganh ziex pien buonc. Ninh mbuo mv hnamv taux hoqc nqaang wuov doic mienh. Mv hnamv taux mbuo zoux nyei naaic hnangv nor tengx, hnangv nor hoic taux mbuo nyei. Mbuo mv hnamv taux gorngv mbuo zuqc zuangx ndiangx bun mbuo fu'jueiv haih duqv laangh. Mbuo hnamv taux mbuo ganh minc zinh, mbuo hnamv taux naaiv hnangv, mbuo maaih nyanc mv daic nor baac nyanc mbuo ganh fu'jueiv. Hnangv Da'nyeic Zunh Doic Douh 6 zaang 29 yiemc Ging-Sou ninh gorngv, zuiz naaic bun mienh mingh duqv ndongc naaiv go aqv. Mbuo buatc ih zanc naaiv mbuo m'zing buatc nyei naaic zuiz caux bun mienh mingh mv taux go. Mv baac cuotv taux mbuo zuiz mbuo mv guangc oc, zoux douc mbuo mingh oc. Tin-Hungh gorngv ninh mbuo zoux naaiv deix sic Tin-Hungh youx gorx yiem Ye^le^mi Sou oc, 32 zaang 35 yiemc. Ginv guangc Ziouv mingh zoux zuiz nyei mienh, ninh mbuo ceng orqv nyei sic. Mbuo buatc oc, Cong-Mengh Sou ninh gorngv guangc leiz-latc nyei mienh ceng orqv mienh, mv baac gan leiz-latc nyei mienh caux orqv nyei mienh doix-dekc. Ginv guangc Ziouv nyei mienh naaic, mbuo buatc ginv guangc Ziouv mingh baamz zuiz nyei mienh naaic, ninh mbuo ceng orqv nyei sic. Mbuo haiz ninh mbuo gorngv nyei waac naaic, waaic nyei sic kungx benx ceng nyei sic hnangv. Jiez gorn hnangv nor, mbuo oix mangc gaax haaix dauh mienh dongh ninh mbuo guangc Ziouv oc, mingh lorz zuiz, mingh zoux zuiz mienh, mbuo muangx ninh mbuo gorngv nyei waac, muangx ninh mbuo ceng duqv mi'aqv. Gan longx Tin-Hungh mienh nor, ninh mbuo ceng Tin-Hungh, ceng longx nyei sic. Mv baac se gorngv ninh mbuo guangc Ziouv nyei mienh oc, ninh mbuo mingh ceng taux waaic nyei sic. Waaic nyei sic ninh mv daaih gorngv hiuv duqv nyaiv taux waaic sic, mv baac ninh mbuo ceng taux waaic nyei sic. Weic zuqc Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv jienv, guangc leiz-latc fai gorngv guangc Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo ceng orqv nyei mienh, ceng orqv nyei sic. Mv baac dongh gan Tin-Hungh nyei waac, gan Tin-Hungh leiz-latc nyei mienh, ninh mbuo caux orqv nyei sic doix-dekc. Nor, guangc Ziouv nyei mienh oc, zoux zuiz nyei mienh oc, mbuo buatc duqv Tin-Hungh mborqv njaaux. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv, Da'nyeic Zunh Doic Douh 28 zaang, Aa^hatc oc nyei maengc bun cing oc. Yiem Hipv^lu Sou yaac bun cing oc. Mbuo buatc taux yiem Hipv^lu Sou 12 zaang ninh gorngv Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo se weic zuqc ninh oix bun mbuo duqv longx. Se gorngv mbuo gengh zoux Tin-Hungh naamh nyouz naaic, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh, mv zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh mienh liuz baamz jienv zuiz mingh, mv zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux, mv haih hnangv nor. Mv maaih haaix dauh gorngv naaic ninh zien fu'jueiv oc, liuz baamz jienv zuiz mingh mv baac mbuo mv njaaux naaic, mv maaih. Zien fu'jueiv naaic mbuo baamz jienv zuiz mingh naaic, mbuo hnamv gorngv mbuo zuqc mborqv njaaux aqv. Mbuo ginv guangc Ziouv mingh zoux zuiz naaic, zaih dangh nziouv zanc oc, zaih dangh nziouv zanc mbuo daaih zaangc zienh, mbuo daaih zoux zuiz aqv. Aa^hatc nyei maengc mbuo buatc, Aa^hatc nyei maengc mbuo buatc oc, mbuo hnangv nor, naaiv ninh gorngv se gorngv oc, Yo^su^waa gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh ninh gorngv, se gorngv meih mbuo guangc Ziouv mingh fu-sux ganh fingx nyei zienh nor, ninh ziouc daaux nzuonx daaih bun zeqc naanc hoic meih mbuo, yaac mietc nzengc meih mbuo. Maiv gunv ninh zinh ndaangc zoux longx bun meih mbuo mi'aqv. Yo^su^waa Sou 24 zaang 20 yiemc, Tin-Hungh mbuox mbuo, zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo gan longx Tin-Hungh oc, Tin-Hungh zoux longx bun mbuo. Mv baac se gorngv ih zanc mbuo guangc Tin-Hungh mingh zoux zuiz oc, Tin-Hungh oix daaux nqaang nzuonx daaih. Ninh gorngv Tin-Hungh oix guangc mbuo weic zuqc mbuo guangc mv fu-sux nor, ninh oix guangc mbuo daaux nzuonx oc, oix bun mbuo buangh zuqc zeqc naanc, oix bun mbuo buangh zuqc ziex nyungc mietc nyei maengc. I^saa^laa^en Mienh nyei maengc mbuo buatc gengh oc, zuqc mietc, zuqc mietc, zuqc mietc. Se gorngv mv maaih haaix dauh doqc Ging-Sou, mbuo buatc doqc taux Ging-Sou oc, yiem Cuotv I^yipv Sou, mbuo doqc jienv taux Domh Jien Sou oc, Zunh Doic Douh Sou mbuo buatc mv zeiz fai? Yietc mou yietc setv hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz oc, zuqc mietc, zuqc mietc. Zuov taux ninh mbuo gorngv ninh mbuo zuqc zoux nouh, ninh mbuo corc zieqv mv duqv. Zuqc hoic ninh mbuo corc zieqv mv duqv oc. Ziex doic mienh zuqc zoux daaih hoic ninh mbuo. Corc mbuo doqc taux Ndaa^ni^en Sou oc, mbuo buatc nyei, mbuo doqc taux Ne^he^maa Sou oc, mbuo buatc E^saa^laa Sou oc, ninh mbuo aengx duqv nzuonx nzunc, zuqc zoux gorn nouh duqv nzuonx daaih, ninh mbuo nyiemv taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. Naaiv nor, tov jiu-baang mienh muoz oc, guangc zuiz daaih lorz Ziouv. Mv dungx guangc Ziouv mingh lorz zuiz. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc guangc Ziouv mingh lorz zuiz jaax-zinh naaic, mbuo hnamv zaaic. Mbuo hnamv taux, mv daan gorngv hoic taux mbuo nyei maengc, hoic taux ziex doic mienh nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo maaih qiex maaih qangx nyei coc naaic mv zaih bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, weic zuqc zuiz nyei jaax-zinh naaic se daic, zuiz jaax-zinh naaic deic nyuoqc. Weic naaiv bun mbuo, dongh mbuo maaih qiex maaih qangx coc, bun mbuo maaih qangx goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo mv haih dongh dangh nyei ginv oc, mv deix i nyungc naaiv, mv haih dongh dangh nyei ginv zoux zuiz guangc Tin-Hungh, fai gorngv zoux zuiz, zoux gan lorngh Tin-Hungh guangc zuiz, mv haih hnangv nor. Mbuo haih ginv zoux zuiz leih go Ziouv, mbuo haih hnangv nor ginv oc. Ginv zoux zuiz leih go Ziouv hnangv nor ginv, maaih deix mienh zungv hnangv nor ginv. Fai mbuo haih ginv oc, zoux, guangc zuiz daaih lorz Ziouv. Ih hnoi mbuo haih ginv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei jiu-baang mbuo yaac haih ginv. Zinh ndaangc oc, maaih fingx mienh mbuo muangx longx naaiv. Mbuo muangx longx naaiv oc, zinh ndaangc maaih fingx mienh, maaih fingx mienh oc, maaih fingx mienh, haaix dauh zoux m'jangc dorn nyei mienh, ninh mbuo benx dorn oc, ninh mbuo benx domh mienh. Ninh mbuo benx dorn nyei mienh, ninh mbuo benx domh mienh nyei mienh. Ninh mbuo zuqc faaux norm mbong-ningv. Haaix dauh dorn faaux duqv taux norm mbong-ningv, bun cing gorngv ninh benx zien m'jangc dorn nyei mienh. Weic zuqc yiem norm mbong-ningv nyei mienh naaic gengh juangv haic nyei dorngx. Yiem norm mbong-ningv naaic gengh kouv nyei dorngx. Yiem norm mbong-ningv naaic mv zeiz hungh hec nyei mienh. Pou-tong mienh mv haih faaux duqv taux norm mbong-ningv weic zuqc hlang haic mbong-ningv. Maaih dauh dorn nor, ninh faaux taux mbong-ningv mi'aqv. Ninh yiem wuov mbong-ningv gu'nguaaic ninh mangc haaix nyungc buatc nzengc. Ninh gengh a'hneiv gorngv ninh mangc naaiv mangc wuov, ninh gengh buangv hnyouv buangv eix gorngv buatc norm mbong-ningv oc. Liuz ninh la'kuqv mv mangc ga'ndiev ndau dongh ninh caaiv nyei, mv baac ninh mangc norm-norm dorngx hnangv. Ninh mangc jienv mbong-ningv liuz mv mangc haaix norm dorngx, mangc buatc haaix norm dorngx nzueic gorx, yiem wuov zungv gauh hlang mbuonx gu'nguaaic. Mv baac liuz zoux gorngv ninh buatc ga'ndiev ndau dongz, ninh mangc njiec ga'ndiev ndau. Ninh la'kuqv mv mangc jiez gorn, mv baac liuz nqa'haav buatc dongz ninh mangc njiec, buatc weic zuqc naaiv juangv gorx, ninh faaux mingh juangv gorx mangc ziex norm dorngx. Liuz buatc ga'ndiev ndau buatc maaih diuh naang doqc yiem jienv ga'ndiev ndau. Mv diuh naang nor yietc gau nor yiem ga'hlen nor buatc nor zungv haih tiux daic aqv, weic zuqc haaix nyungc naang naaiv naang doqc nyorqv zuqc nor daic wuov zanc mi'aqv. Mv baac buatc mv diuh naang doqc yiem gu'nguaaic mbong-ningv, butv jienv juangv oc yiem gu'nguaaic, weic zuqc juangv gorx yiem gu'nguaaic, weic zuqc mv dauh dorn ninh hiuv duqv hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi mv diuh naang gorngv mbuox mv dauh dorn oc, Yie yiem naaiv juangv daic aqv. Yie dorngc jauv taux norm mbong daaih, juangv gorx taux naaiv daaih, mv maaih ga'naaiv nyanc. Tov zorqv yie dapv jienv meih nyei lui gu'nyuoz. Tov zorqv meih dapv jienv meih nyei lui gu'nyuoz caux jienv yie njiec wuov ndiev horngz mingh. Se gorngv taux ndiev horngz naaic mv juangv yie mv daic aqv. M'dauh dorn ninh hnangv nor gorngv, dauh dorn gorngv, O, yie fungc zoux. Yie fungc zoux. Meih naaic naang doqc oc. Yie zorqv meih dapv yie lui gu'nyuoz dorh jienv meih njiec, dangh meih nyorqv yie daic aqv lorqc. Yie fungc meih doic hnangv nor zoux, yie mv zoux lorqc. Mv baac diuh naang haaix zanc gorngv mbuox ninh, Mv daic lorqc. Yie laengz jienv meih zorqv tengx yie meih njoux nyei maengc, zorqv yie dapv jienv meih nyei lui njiec ndiev naaic, yie fungc nyorqv meih. Yie laengz jienv lorqc, meih mv daic lorqc. Meih gunv tengx yie zoux maah! Dauh dorn oc, ninh mv oix zoux, ninh hiuv duqv gorngv diuh naang doqc naaic doqc nyei. Mv baac weic zuqc diuh naang zanc-zanc yuoqc ninh, zanc-zanc kuinx ninh, zanc-zanc baeng ninh, zanc-zanc nduov ninh oc. Dauh dorn ziouc gorngv ninh ngaengc jienv lauh nyei, ninh ngaengc lauh gorngv, ngaengc lauh gorngv, mv baac maaih camv dauh gorngv ziex nyungc qiex gorngv mbuox ninh, Aav, dorh jienv ninh njiec maah, dorh jienv ninh njiec maah, naaic mv benx hnyouv lorqc, naaic mv daic lorqc, mienh zungv zoux jiex nyei hnangv zinh ndaangc naaic. Ninh hnangv nor gorngv oc, liuz zuqc hnoi dauh dorn ziouc mv haih haaix nor, zorqv diuh naang daaih dapv bieqc ninh lui gu'nyuoz mingh, dorh jienv njiec, dorh jienv njiec, yangh jienv jauv njiec taux ndiev horngz, njiec aav lamh taux ndiev horngz oc. Liuz taux ndiev horngz aqv, nzunc hnoi taux ziangh hoc ninh bungx diuh naang cuotv aqv. Liuz ninh zorqv diuh naang daaih yietv bungx njiec, ninh zorqv taux ndiev horngz aqv, ninh gorngv mv nzunc nor duqv nor, zorqv diuh naang daaih bungx njiec ga'ndiev ndau mingh. Yietv bungx njiec ga'ndiev ndau, diuh naang yietv taux ga'ndiev ndau, njiec jienv mingh nyei ziouc naaic jorm jienv mingh oc, diuh naang nyei, ninh nyei longx jienv mingh, diuh naang henv jienv mingh, diuh naang henv jienv mi'aqv. Yietv bungx njiec, diuh naang ziouc yietv kuing, yietv kuing, yietv kuing mingh daaux nqaang yietv nyorqv zuqc ninh zaux. Ninh gorngv yietv nyorqv zuqc ninh zaux. Liuz dauh dorn ziouc gorngv mbuox ninh, Meih laengz jienv ni? Meih laengz jienv gorngv oc, taux horngz daaih yie dorh jienv meih njiec naaiv taux horngz daaih, meih laengz mv nyorqv yie nor ni? Ninh hiuv duqv ninh daic aqv oc. Hiuv duqv diuh naang doqc nyorqv ninh, ninh daic aqv. Ninh zaux hiuv duqv daic aqv. Ninh hnangv nor gorngv mbuox diuh naang dau ninh oc. Liuz ninh gorngv, Meih laengz jienv ziex nzunc gorngv meih mv nyorqv yie, gorngv yie mv oix dorh meih njiec, meih laengz jienv meih mv nyorqv yie. Naang dau ninh oc, naang dau nyei waac meih muangx longx. Meih hiuv duqv yie zoux naang doqc, dongh meih zorqv yie dapv bieqc meih nyei lui nyei ziangh hoc, meih hiuv duqv meih zoux nyei zuiz, zuiz nyei jaax-zinh oix zuqc daic. Meih hiuv duqv meih zorqv diuh naang daaih dapv bieqc meih lui, meih hiuv duqv meih daaih zaih dangh nziouv zanc daic aqv. Mv baac meih zungv zoux. Gorngv baac hnangv oc, naang lenz jienv mingh, ninh king njiec wuov daic mi'aqv. Cong-Mengh nyei waac oc, 6 zaang 27 taux 28 gorngv, Mienh haih qam jienv douz, mv baac maiv bun ninh lui zuqc douz buov nyei fai? Mienh haih yangh zieqc jienv douz yaac mv zuqc douz-taanx gu'nguaaic, yangh jienv douz-taanx gu'nguaaic mingh yaac mv zuqc douz buov nyei fai? Maiv haih. Meih maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Liuz mv zeiz zuqc daic. Naaiv mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc naaiv, dieh nzunc oc, yiem meih maengc, dieh nzunc meih buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc yuoqc zoux zuiz nyei jauv. Dongh yie gorngv jiez gorn gorngv maaih nyungc hanc oc. Mbuo nyei maengc naaiv maaih nyungc hanc gorngv mbuo oix zoux, baeng mbuo mingh zoux zuiz nyei jauv, hiuv duqv zuqc daic mv baac mbuo haiz oix zoux gorx. Zorqv mbuo maaih nyungc naang oc, zinh ndaangc dongh mv diuh naang oc, yaac yuoqc Aa^ndam caux Haawaa. Meih gunv nyanc maah, mv daic lorqc. Gunv nyanc maah, nyanc liuz oc, doix-doix mienh zuqc daic, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo buatc oc, haaix zanc mbuo zuqc yuoqc zoux zuiz, mbuo zuqc jangx jienv mv diuh naang nyei ziangh hoc, jangx jienv naang ganh gorngv nyei ziangh hoc, meih zorqv yie faaux nyei ziangh hoc, meih hiuv duqv yie se zoux naang. Naaiv mv zeiz gorngv zuiz nyei jauv, mienh zoux zuiz zuqc buangh zuqc zuiz kouv naanc naaic mv zuqc korv-lienh orqc. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei sic nyei. Mv baac dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc zeix wuov deix, mbuo zuqc korv-lienh dongh naaic. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei naaic, ninh mbuo daaih ndaam-dorng duqv ninh mbuo zoux nyei sic. Naaic hnangv nor nyei, Ging-Sou nyei waac gorngv hiuv duqv zuiz jaax-zinh zuqc daic, naaic ninh mbuo ginv daic, ninh mbuo daaih ginv mi'aqv. Naaic mv zeiz gorngv, gorngv korv-lienh haic. Maaih nyungc baav zuiz Ging-Sou ninh gorngv zic duqv daic wuov deix, Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv zungv duqv tengx ninh mbuo daux gaux. Mv baac mv zic duqv daic wuov deix nor, tengx ninh mbuo daux gaux, mingh kuinx ninh mbuo. Yie kuinx mbuo, yie mv hiuv duqv mbuo zoux haaix nyungc orqc. Mv hiuv duqv mbuo zoux zuiz dic zic duqv daic fai mv zic duqv daic. Mv baac ih hnoi yie dorng zuangx kuinx mbuo benx domh zuangx mienh gorngv nyei waac, heuc meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv dungx korv-lienh zuiz, mv dungx korv-lienh diuh naang yiem gu'nguaaic daic baac sueih binc diuh naang daic. Hnangv wuov dauh dorn orqc, laaix ninh orqc, gorngv laaix gorngv diuh naang laengz liuz, korv-lienh haic diuh naang, weic diuh naang daic ninh mv benx domh mienh, mv benx m'jangc dorn mi'aqv. Horpc zuqc ninh njiec daaih ninh benx m'jangc dorn mi'aqv, njiec daaih daic mi'aqv, hngongx daaih zuqc daic mi'aqv. Se gorngv mbuo guangc Ziouv mingh zoux zuiz, meih mbuo zuqc zorqv, mbuo zorqv naang daaih dapv jienv mbuo nyei lui. Zaih dangh nziouv zanc orqc, naang, naang-doqc ziouc nyorqv ziangx mbuo. Naaiv laai Tin-Hungh nyei waac mengh gorngv bun mbuo. Mv baac se gorngv meih mbuo guangc zuiz daaih lorz Ziouv, meih mbuo ziouc duqv orqc, ziouc duqv buatc orqc. Mv daan gorngv duqv buatc Tin-Hungh, duqv buatc fuqv yiem mbuo nyei maengc, duqv buatc yietc liuz nyei maengc yiem mbuo naaic. Mbuo ginv hnangv Yo^su^waa nor ginv orqc. Yo^su^waa ninh dorh I^saa^laa^en Mienh taux naaiv daaih, ninh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, ninh gorngv, zuangx baeqc, ninh gorngv mbuo haih ginv orqc. Yo^su^waa bun mbuo ginv fih hnangv nyei hnangv yie bun mbuo ginv ih hnoi nor. Mbuo haih ginv guangc zuiz daaih lorz Tin-Hungh, fai ginv guangc Tin-Hungh mingh lorz zuiz. Mbuo ginv, Yo^su^waa ninh hnangv nor gorngv orqc. Liuz baeqc fingx ninh hnangv nor dau, yietc zungv baeqc fingx mienh ninh hnangv nor dau gorngv, yie mbuo zungv maiv maaih hnyouv guangc Ziouv mingh fu-sux nyiec zienh. Yo^su^waa Sou 24 zaang 16 yiemc orqc. Mbuo nyei maengc ni orqc, mbuo maaih hnyouv guangc Ziouv mingh zoux zuiz nyei fai? Fai gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh longx gorx yiem mbuo nyei maengc, mbuo fungc haih maaih hnyouv guangc Ziouv mingh zoux zuiz, guangc Ziouv mingh baaix nyiec zienh, guangc Ziouv mingh zoux ndortv deic nyuoqc nyei sic? Mbuo fungc haih maaih hnyouv hnangv nor? Mbuo kauv gaax mbuo ganh nyei maengc, kauv gaax mbuo ganh nyei hnyouv. Yie yiem naaiv orqc, 16 hnyangx maaih deix mbuo duqv haaix doz. Yie dorh ziex nyungc jiem-buv daaih mbuox taux mbuo, dorh jiem-buv daaih norm-norm buoqc zaangc doz njiec mbuo nyei nza'hmien. Mbuo ginv orqc, zipv Tin-Hungh nyei waac benx nyanc kuv nyei jiem-buv, fai mbuo ginv benx dungz orqc, caaiv njiec jiem-buv yiem mbuo nyei dungz njoh, caaiv zorqv jiem-buv caaiv njiec ga'ndiev nzengc, sueih binc mv benx jienv nyei jauv mbuo haih hnangv nor. Mv baac ziangh hoc naaic mv zeiz zanc-zanc bun mbuo maaih qangx hnangv nor. Maaih norm qangx bun mbuo haih ginv orqc, zorqv mbuo daaih naaiv orqc, mbuo daaih zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv orqc. Maaih mienh ninh mbuo naaic gaax yie orqc, mbuo, meih zoux dunh doz mienh aqv, aqc jiex naaic haaix nyungc? Meih zoux dunh doz mienh aqc jiex haaix nyungc orqc? Yie gorngv mbuox ninh mbuo, zoux dunh doz mienh aqv, aqc jiex naaic mv zeiz mbenc Ging-Sou. Aqc jiex naaic mv zeiz zunh doz. Aqc jiex naaic mv zeiz gorngv yie mingh mangc mienh. Aqc jiex naaic mv zeiz gorngv mienh guaix yie, mv zeiz nyei sic mv baac mienh daaih guaix yie, mv zeiz. Aqc jiex naaic mv zeiz gorngv mienh ging borqc yie, mienh nzorng yie, mienh a'hneiv yie. Naaic mv deix mv zeiz aqc jiex. Aqc jiex yiem nyei maengc zoux zunh doz naaic, yie buatc mienh nyei lingh wuonh ngorc hnaangx daic. Yie buatc naaiv, yie naaiv daaih naaiv mienh ninh mbuo lingh wuonh ngorc hnaangx daic, buatc lingh wuonh ngorc daic aqv, mv baac mv kangv nyanc yungz maengc nyei nyanc hopv Yesu, mv kangv hopv yungz maengc nyei nyanc hopv Ging-Sou nyei waac. Yiem fatv gorx yungz maengc nyei nyanc hopv yiem fatv gorx, mv baac ninh mbuo mv kangv nyanc. Ninh mbuo ginv lorz, ninh mbuo mv ginv lorz Ziouv. Ninh mbuo ginv lorz ziex nyungc nyei daaih, ninh mbuo mv ginv hopv Ziouv nyei yungz maengc nyei wuom. Ninh mbuo ginv zuiz, mv zeiz ginv, ninh mbuo ginv zuiz weic ginv ngorc daic jauv. Yie ih hnoi orqc, naaiv benx nyei nqa'haav laai nyei hnoi tov mbuo jiu-baang orqc. Yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tov mbuo jiu-baang mienh. Naaiv orqc, hnangv yie gorngv nor, weic zuqc haaix nyungc yie tov daux gaux camv nor, yie dengv Yesu nyei mbuox tov mbuo jiu-baang mienh muoz, mv dungx ginv guangc Ziouv mingh zoux zuiz. Mv baac weic zuqc mbuo zuqc bun mbuo haih baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv mbuo daaih naaiv buoqc zaangc nyei mienh orqc, Mbuo gorngv mbuo daaih naaiv muangx Tin-Hungh waac, daaih naaiv bun yie dorh jienv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv yie sueih binc bun mbuo baamz jienv zuiz mingh, naaic mv daan gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh, yie yaac dorngc Tin-Hungh fih hnangv nyei. Weic naaiv oc, yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tov mbuo jiu-baang mienh muoz, mv dungx ginv guangc Ziouv mv baac mingh zoux zuiz, mv baac ginv daaux nqaang nzuonx daaih. Weic zuqc se gorngv mbuo baamz zuiz nyei jaax-zinh naaic gengh hiev gorx, mv baac yie tov mbuo guangc mbuo zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc se gorngv mbuo ginv guangc Ziouv, mbuo mingh zoux zuiz oc, zuiz jaax-zinh ndongc naaiv hiev. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc mingh taux 11 yiemc oc, Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv? Maiv dungx gorngv nduov ganh oc. Naaiv mbuo muangx longx oc. Mbuo zoux waaic sic mv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv, mv dungx nduov mbuo ganh nyei. Maaih camv mienh mbuo nduov mbuo ganh oc, gorngv, O, mbuo gorngv liuz mv deix waac mbuo sienx Tin-Hungh aqv. Zoux waaic sic mienh mv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv. Maiv dungx nduov ganh oc. Da'faanh zoux mv luonx horngc nyei sic. Zoux mv luonx horngc sic naaiv, maiv gaengh dorng jaa caux bueix oc. Mv luonx horngc sic hnangv nor. Baaix miuc-fangx mbuo hiuv duqv gorngv zienh zoux ziex nyungc nyei, hienx auv hienx nqox oc. Mv zeiz mbuo nyei auv, mv zeiz mbuo nyei nqox, mbuo hienx mienh. Dongh nyungc mienh mv duqv yiem tin-dorngh guoqv. Sorng mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zoux nyungc sic oc, naaic mbuo goiv sienx Tin-Hungh zungv naaiv mbuo Ging-Sou gorngv dongh nyungc mienh mv duqv yiem tin-dorngh guoqv. Hnangv nor mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. M'jangc maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, mbuo buatc ih jaax hnoi mbuo maaih dongh saeng oc, m'jangc longc m'jangc, sieqv longc sieqv, m'jangc zorng benx sieqv, sieqv zorng benx m'jangc. Gorngv dongh nyungc mienh oc, mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv nyei mienh. Mv daan naaiv ninh gorngv, mv daan naaiv m'jangc hienx m'jangc hnangv, ninh gorngv luv mienh. Luv mienh oc, mv zeiz mbuo nyei, mbuo mingh mienh biauv luv mienh. Mauv ga'naaiv oc, mauv ga'naaiv naaic hnangv nor, mauv ga'naaiv naaic mbuo mv buangv hnyouv Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei saengv naaic maaih ziex nyungc mauv. Yietc nyungc naaic mbuo mienh nyei waac gorngv mauv in oc. Mbuo mienh waac heuc in-maeng fai oc. Nor mbuo maaih mauv taux naaiv deix sic. Ih zanc naaiv yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo nyei Meiv Guoqv deic-bung oc, lungh ndiev waaic jienv mingh, janx gorngv zoux duqv nyei, maaih ziex nyungc waaic sic. Mauv in-maeng, maaih deix mienh hiuv duqv in-maeng, in-maeng naaic กัญชา nor, Janx-Taiv waac heuc. Zorqv mbuo hiuv duqv naaic, maaih deix mienh mbuo mauv naaic, Ging-Sou gorngv dongh nyungc sic mv duqv buatc tin-dorngh guoqv. Se gorngv meih longc meih qaqv zoux gong naaic, meih zoux duqv ndongc haaix baac zorqv zuqc nyei gong. Mv baac se gorngv meih mauv naaic, meih mauv nyungc mauv naaic, 10 nyungc zuiz nor, dorngc ziex nyungc. Meih mauv nyei jauv mbuo buatc oc, da'yietv meih gorngv-baeqc nduov Janx, gorngv meih ganh zuqc longc. Da'nyeic nyungc oc, meih mingh maaic daaih hoic mienh yiem fu'jueiv buov waaic. Da'faam oc, meih dorh daaih zoux ziex nyungc waaic sic hnangv nor. Yiem naaiv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh, da'feix oc, mbuo nyei zingh ginx yiem mbuo laangz zong. Se gorngv mbuo oc, oix sienx Tin-Hungh mienh, yie gorngv nyei tov bun mbuo naaic hnangv nor. Mbuo haiz jiex oc, zuqc doz mienh tov mbuo jiu-baang mienh nyei fai? Yie tov mbuo oc, heuc mbuo guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv guangc mbuo zuiz oc, daaih lorz Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo daaih mingh ndortv deic nyuoqc jauv. Hnangv nor mbuo daaih naaiv muangx zoux mv cuotv nyungc. Mbuo daaih naaiv zoux mv cuotv nyungc bun taux mbuo. Ninh nor mbuo mv zuqc daaih naaiv oc. Sorng mbuo gorngv, Ov, mingh dieh norm dorngx, dieh norm jiu-baang oc, mienh gorngv zoux nyungc mv baac duqv mingh tin-dorngh nor, mbuo oix mienh nduov mbuo nor, mbuo gunv mingh naaic. Mv baac yiem naaiv nyei jiu-baang oc, yie mv haih nduov mbuo weic zuqc Tin-Hungh waac mv bun yie nduov mbuo. Tin-Hungh waac naaic yie zuqc mbuoqc, Tin-Hungh waac zuqc mbuox mbuo gorngv, da'faanh zoux mv luonx horngc nyei sic, da'faanh baaix miuc-fangx nyei sic, da'faanh hienx auv hienx nqox nyei sic, m'jangc maaic sin, m'sieqv maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, sieqv hienx sieqv, luv mienh, mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh, zoux zaqc, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Yie mv zuqc porv dangh oc. Naaiv zuqc porv nyei. Naaiv mbuo mangc taux Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc taux 11 yiemc, zoux nyungc zuiz mienh mv duqv yiem tin-dorngh guoqv nyei. Weic naaiv yie cau fiem gorngv mbuo ziex laaic lauh ziex muonz yie bueix mv njormh weic meih mbuo. Weic zuqc yie gengh zien-zien hnamv mbuo nyei. Se gorngv yie mv hnamv meih mbuo, yie mv gunv mbuo nor, mbuo goiv daaih jaax naaiv muangx liuz, mbuo nzuonx mi'aqv, mbuo ndortv deic nyuoqc baac nor, mv kuonx hnyouv taux yie. Mv baac yie maaih hnoi yie zuqc souv mengh jienv Tin-Hungh nza'hmien nor gorngv mbuox Tin-Hungh, meih maaih qangx gorngv mbuox naaiv deix mienh, mv baac meih ganh mbu'ziex mv gorngv mbuox ninh mbuo, mv mingh kuinx ninh mbuo. Ih hnoi yie dorng zuangx mbuox mbuo yietc zungv. Liemh mv daan gorngv mbuo ih zanc duqv haiz yie naaiv, mbuo nzuonx mingh mbuo duqv mangc nzunc. Mbuox mbuo gorngv, yie tov meih mbuo oc, ginv Tin-Hungh, ginv Tin-Hungh oc, guangc zuiz. Mv dungx guangc Tin-Hungh mingh ginv zoux zuiz. Weic zuqc haaix nyungc? Ging-Sou ninh gorngv, zinh ndaangc meih mbuo yaac maaih deix zoux naaiv nyungc mienh, mv baac ih zanc meih mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc caux meih mbuo maaih Singx Lingh ziouc duqv nzaaux nzengc meih mbuo nyei zuiz, bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh, yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc taux 11 yiemc. Zinh ndaangc mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, mbuo baamz zuiz. Mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo daaih zoux deix zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Liuz gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh nyei hnangv nor. Yie mv zeiz gorngv gorngv daaih la'laauh dorngc nzunc baav nyungc baav oc, maaih haaix dauh mv jiex jiex ninh mbuo auv nqox oc. Mouz laanh mienh maaih jiex nyei. Mv baac meih jiex jiex dorngc meih auv meih nqox, meih nyiemc mbuox ninh gorngv, yie dorngc meih, yie tov meih. Mv baac mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Weic naaiv mv zeiz yietc yiemc Ging-Sou, yiem E^fe^so Sou 5 zaang 5 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc hiuv dingc. Maaih deix mienh corc mv hiuv dingc. Baulo aengx gorngv nzunc oc, meih mbuo oix zuqc hiuv dingc. Meih mbuo oix zuqc hiuv dingc haaix dauh zoux buangh liouh nyei sic fai maiv cing-nzengc nyei sic fai mauv ga'naaiv, weic zuqc mauv ga'naaiv se dorngx baaix miuc-fangx. Wuov dauh zungv maiv maaih buonc yiem Giduc caux Tin-Hungh nyei guoqv. E^fe^so Sou 5 zaang 5 yiemc. Weic naaiv yie tov mbuo oc, weic zuqc bun mbuo haiz taux naaiv, weic zuqc mv oix mbuo gorngv, Ov, yie sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac mbuo mv duqv yiem Tin-Hungh guoqv. Buangh zuqc Yesu, Yesu gorngv, Leih nqoi yie mv hiuv duqv mbuo. Liuz yie mv gorngv mbuox mbuo mengh mengh nyei ndongc naaiv liuz, mbuo mv maaih dorngx cai, mv maaih dorngx gorngv. Yiem mbuo jiu-baang mbuo hiuv duqv nyei oc, haaix dauh zoux nyungc waaic sic, dorng zuangx waaic sic, mv bun daux gaux, mv bun dorh nzung, mv bun zoux haaix nyungc, haaix dauh dorh nzung mienh, haaix dauh daux gaux mienh, ninh mbuo gengh maaih hnyouv an ganh longx Tin-Hungh nyei. Mv gunv ninh mbuo maengc jiex daaih hnangv nor fai mbuo mv hiuv duqv, mv baac yiem ih hnoi ninh mbuo souv jienv mbuo nza'hmien naaic, ninh mbuo gengh hnamv Tin-Hungh nyei. Mv baac zorqv ih zanc haaix dauh zoux hnangv nor zoux nyei naaic, yiem mbuo jiu-baang naaic mv maaih haaix dauh hnangv nor zoux. Se gorngv hiuv duqv haaix dauh hnangv nor zoux oc, da'yietv mbuo ganh tutv njiec duqv mi'aqv. Da'nyeic oc, zuqc zorqv cuotv duqv mi'aqv. Hnangv nor, weic zuqc hnangv yie gorngv nor, mv oix guangc 16 hnyangx nyei maengc. Yiem naaiv oc, weic zuqc longc qangx njaaux mbuo liuz, bun mbuo mangc mv jiex Tin-Hungh hnangv dungz nor caaiv ninh nyei jiem-buv njiec ga'ndiev ndau mingh, benx mbuo baamc ndorngh nor. Ninh gorngv oc, naaic mv zeiz hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo gengh mv oix muangx Tin-Hungh waac, mbuo mingh haaix norm dorngx dongh mbuo oix muangx nyei. Mv baac zorqv mbuo oix muangx Tin-Hungh waac, oix ei Tin-Hungh waac, mbuo gunv daaih naaiv, yie mbuo a'hneiv gorngv mbuo daaih. Naaiv naaic nyei tov bun taux mbuo oc, nyei kuinx bun taux mbuo. Zorqv mbuo daaih taux naaiv oc, mbuo oix muangx Tin-Hungh waac, mbuo gunv daaih. Oix ei Tin-Hungh waac, yiem naaiv nyei laengz bun mbuo oc, yie yietc liuz oc, caux yie hiuv duqv nyei, yie mv pienx yaac mv pienx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv haaix zanc yie ganh nyei maengc yie zoux daaih oc, dorng zuangx nyei maengc, buonv-deic nyei maengc, dongh mienh mv buatc nyei maengc, yie zoux daaih dorngc Tin-Hungh, dongh maiv mienh buatc baac, mbuo mv zuqc zorqv yie cuotv zoux mbuo zuqc doz mienh. Yie ganh zorqv yie ganh cuotv oc. Naaic nyei laengz nyei waac. Se gorngv nyei auv hiuv duqv fai, nyei fu'jueiv hiuv duqv fai, ga'hlen jiu-baang mienh doic hiuv duqv fai, dongh yie zoux nyei mv puix Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo mv zuqc gorngv dauh mienh naaic ninh zoux yie zuqc doz mienh hnangv nor zoux. Yie ganh zorqv yie ganh njiec, mv puix duqv zuqc doz mienh. Naaic nyei laengz ngaengc waac bun mbuo. Mbuo daaih naaiv nyei liepc ngaengc waac, mbuo zuqc gorngv, yie ginv guangc zuiz, ginv gan longx Tin-Hungh. Zuiz naaic maaih ziex nyungc zuiz mbuo mangc daaih naaiv oc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh, mbuo muangx longx naaiv, 1 Yo^han Sou 3 zaang 9 nyungc gorngv, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. 1 Yo^han Sou 3 zaang 9 yiemc. Weic zuqc haaix nyungc oc, maaih haaix dauh mv oix longc jiu-baang mienh camv, haaix dauh oix longc gorx. Mv baac se gorngv maaih camv gorx zueiz jienv naaiv oc, mv baac ninh mv sienx Tin-Hungh, naaic hnangv naaiv tengx duqv nyungc. Ninh gorngv, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mv haih baamz jienv zuiz mingh oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbenc nyei. Weic naaiv oc, mv daan gorngv mbuo ndortv, yie ndortv fih hnangv oc. Yie mv gorngv mbuox mbuo yie dorngc nyei zuiz. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo mv ei, mbuo ganh ndaam-dorng. Mv baac se gorngv mbuo mv oix muangx dongh Tin-Hungh nyei waac dongh yie njaaux nyei, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv naaic yie njaaux nyei waac naaic yie mv gem yaac mv bingx. Yiem gorn taux ih zanc oc, mbuo muangx duqv nyei. Mbuo yie siou jienv dienx taaih, yie siou jienv wuov cuotv mingh internet, siou jienv wuov website, siou jienv nyungc-nyungc. Se gorngv mbuo mangc gaax yie mv zunh nyei naaic, mbuo nzuonx mingh mbuo zaamh gaax, naaiv gengh doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Mv baac ndongc naaiv zoih doix-diuc mbuo mv oix ei jienv zoux oc. Mbuo mv haih ei, mbuo mv haih mbuoqc, mv haih muangx oc. Hnangv nor yiem mbuo maengc mbuo haih ginv gorngv, yie haiz norm dorngx ninh mbuo gorngv daaih yie gauh haih oix muangx. Mbuo oix muangx deix dorngx daaih gengh gorngv Ging-Sou ninh gorngv yiem setv mueiz maaih mienh oix hungx jienv mingh dongh ninh mbuo oix muangx nyei. Yiem mbuo dorngx naaiv, yiem naaiv maaih ziex nyungc oc. Mv baac yiem naaiv jiu-baang nor, yiem norm jiu-baang oc, maaih camv nyei mienh mbuo gorngv taux ninh mbuo yaac buatc taux, yaac ninh mbuo oix yie gorngv taux fih hnangv. Mbuo daaih naaiv oc, mbuo gengh zuqc ginv guangc zuiz, ginv gan longx Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv ginv guangc Tin-Hungh liuz ginv mingh zoux zuiz. Liuz se gorngv mbuo buatc hnangv nor, mbuo gunv jorm hnyouv daaih fu-sux yiem naaiv, ginv gan longx Tin-Hungh yiem naaiv. Se gorngv mbuo gorngv buatc yie hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou nyei waac hnangv nor mengh mbuo buatc nyei, mv baac mbuo gorngv mbuo yietc zungv mbuo mv oix muangx Tin-Hungh waac, mv oix ei Tin-Hungh waac oc, mbuo mv daaih naaiv yietc dauh aqv oc. Yie haih gorngv hnangv Baulo gorngv nor, wuov nzunc hnoi nor, nyei ziangh hoc jangx njaaux taux mbuo. Ih zanc naaiv bun qangx yie njaaux taux Janx aqv. Baulo ninh hnangv nor gorngv, Baulo ninh nzunc nzunc mingh njaaux taux Janx-Iu mienh. Janx-Iu mienh oix mingh baamz zuiz, oix mingh guangc, oix zoux zuiz, oix guangc Tin-Hungh. Ninh gorngv mv nzunc naaiv mbuo daic nziaamv yiem mbuo ganh buoqc zaangv orv, mv zeiz yie buonc. Yie mingh tengx Janx. Ih zanc mbuo Janx oc, Gentile, mbuo se daaih duqv Tin-Hungh kuv fienx. Weic zuqc Baulo ninh zoux nyei gong oc. Naaiv naaic jiex nyei bun mbuo, ih hnoi bun mbuo ginv, bun mbuo hnamv longx deix nzuonx mingh, bun mbuo ganh nyei maengc, bun mbuo ganh caux hmuangv doic, bun mbuo ganh nyei hmuangv doic hnamv longx deix. Naaiv naaic dongh nyungc jiu-baang naaiv, dongh mbuo oix daaih nyei jiu-baang, dongh mbuo oix hiuv duqv jiu-baang, oix gan longx Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh oix mingh tin-dorngh nyei jauv. Norm jiu-baang naaiv haih dorh mbuo ganh mingh tin-dorngh nyei jauv fai? Norm jiu-baang naaiv mv zeiz. Yie hnangv yie gorngv nor, yie nyei maengc naaic yie mv maaih nyungc hnyouv gorngv fu ganh guangc mbuo ziangh hoc, fu ganh gorngv mbuo oc, mv maaih yietc nyungc. Mbuo hiuv duqv yie ndongc naaiv lauh, mbuo hiuv duqv nyei. Yie gorngv mbuox mbuo naaic weic zuqc yie cau fiem taux mbuo nyei maengc, mbuox mbuo gorngv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux, bun mbuo mv piatv tin-dorngh. Mbuo hnamv duqv longx nor mbuo gengh laengz zingh gorx. Mv hnamv longx mienh nor mbuo mv a'hneiv hnangv. Hnamv longx mbuo a'hneiv gormx fungc aqv. Naaiv hnoi mbuo jangx jienv mbuo hnamv longx deix yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo mv dungx bun mauv nyei jauv daaih bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Mv dungx bun mbuo mauv nyei jauv bun mbuo leih go hmuangv doic. Mv dungx bun mbuo mauv jauv daaih bun mienh ki Tin-Hungh. Mv bun mauv jauv bun mienh mangc piex sienx Tin-Hungh mienh. Mv baac bun mbuo yietc hnoi maaih yietc hnoi gaux nyanc nyei bungx hnyouv Tin-Hungh. Bun mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Liuz bun mbuo yiem naaiv baamh gen caamx baav hnangv, yietc liuz dorngx yiem tin-dorngh. Bun mbuo yangh mv diuh jauv mingh tin-dorngh. Mbuo yietc zungv yietc biauv mienh, yietc norm jiu-baang benx biauv mienh nor, juangc mv diuh jauv mingh tin-dorngh. Buangv hnyouv buangv eix juangc jienv yangh mingh tin-dorngh. Bun mbuo haih laanh tengx laanh. Yesu maaih 12 dauh sai-gorx, maaih dauh maaic Yesu. Baulo nzuonx daaih tengx 12 dauh oc, gong-zoh yienc lungh ndiev. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei maaih 10 buonc mienh yaac haih yienc lungh ndiev. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux, bun mbuo hnamv longx deix taux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv benx oc, kuonx jiex nyei hnyouv, yiem hnyouv ndo jiex. Yie mv tov mbuo jiu-baang camv ndongc haaix camv oc. Mv baac yietc nyungc yie tov mbuo naaic, tov mbuo guangc zuiz daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv guangc zuiz daaih lorz Tin-Hungh nor, mbuo daaih guangc Tin-Hungh mingh lorz zuiz. Zuiz jaax-zinh daaih zuqc daic yiem mbuo nyei maengc. Haaix nor yie njaaux nyei waac daaih mv maaih lamh longc bun taux mbuo. Nor mbuo mangc gaax haaix norm dorngx haih tengx duqv mbuo oc. Mbuo zuqc mingh norm dorngx bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, meih hiuv duqv nyei hnyouv. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, Ziouv aac, meih zaah nyei hnyouv yaac hiuv duqv nyei hnyouv, hiuv duqv yie hnamv nyei nyungc-nyungc sic, hiuv duqv yie nyei hnyouv hnangv haaix nor, hiuv duqv nyei cau fiem taux Ziouv nyei mienh. Ziouv aac, meih bun deix ba'gi yungh daaih, bun yie duqv mangc duqv goux. Yie mv zeiz cingv nyei mienh, maaih deix sic oix zuqc biaux mv zeiz. Mv baac Ziouv paaiv yie daaih goux ninh mbuo, paaiv yie daaih mangc ninh mbuo, paaiv yie daaih njaaux ninh mbuo. Yie laengz zingh Ziouv bun yie ziepc zuoqv nyei njaaux ninh mbuo ziex hnyangx nyei. Mv baac Zaangc Diex, mv gunv meih ndongc haaix ziepc zuoqv bun yie mbuo, yie mbuo baamh mienh gengh mv ziepc zuoqv bun meih. Yie tov Ziouv Singx Lingh zoux gong, mv zeiz qaqv, mv zeiz hatc maaz, mv maaih haaix nyungc yie mbuo baamh mienh haih zoux nyei, haih yienc mienh maengc. Mv baac nduqc nyungc Singx Lingh hnangv haih yienc ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih goiv maengc nzuonx daaih, goiv yienc ninh mbuo nyei maengc, guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz nzuonx daaih lorz Ziouv. Mv zeiz nor ninh mbuo guangc Ziouv mingh baamz zuiz. Weic naaiv yie cau fiem taux ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc naaiv nyungc naaiv zaih dangh nziouv zanc benx daic nyei jaax-zinh, benx mv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv nyei zuiz. Mv baac ninh mbuo maaih qiex maaih qangx naaic mv zaih, bun ninh mbuo mv dungx hnamv taux minc zinh, mv baac hnamv taux houx nqaang nyei sic. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie ganh zuiz-mienh. Yie laengz zingh Ziouv bun yie maaih qangx douc Ziouv nyei waac, bun yie ziepc zuoqv nyei haih douc Ziouv nyei waac, bun yie gamh nziex Ziouv, mv zeiz gamh nziex mienh. Bun yie maaih hnyouv mv daan gorngv weic zuqc yie gorngv mbuox ninh mbuo, mv zeiz gorngv weic zuqc yie goiv oix maaih hnyouv gorngv mienh, mv baac weic zuqc yie maaih hnyouv hnamv haic ninh mbuo. Mv oix bun ninh mbuo leih go Ziouv yietc liuz, mv oix bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Oix bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Oix bun ninh mbuo qangx, oix tov ninh mbuo, dengv Ziouv nyei mbuox tov ninh mbuo, bun ninh mbuo zaah mangc gaax ninh mbuo nyei maengc, zaah mangc gaax ninh mbuo haaix nyungc jienv, zaah mangc gaax zinh ndaangc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo nyei maengc hnangv haaix nor. Mv baac ndongc naaiv bun qangx liuz ninh mbuo ndongc naaiv gorngv liuz, Zaangc Diex, se gorngv ninh mbuo mv ginv gan Ziouv, daaih fih hnangv nyei Ziouv donv Aa^ndam caux Haawaa, donv ninh mbuo corc ginv mv muangx, ginv zoux zuiz, mouz dauh mienh benx zuiz. Ih zanc yie mbuo zuqc daic weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic fih hnangv. Zaangc Diex, mv haih gunv taux mienh dauh dauh mienh nyei ginv, mv baac yie mbuo mouz laanh mienh haih gunv taux yie mbuo ganh nyei ginv, Zaangc Diex. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo houv gaengh, bun yie mbuo buatc Ziouv, bun yie mbuo haih zaangc Ziouv nduqc dauh hnangv. Zaangc Diex, buatc Ziouv se dongh zeix lungh zeix ndau cing-nzengc wuov dauh Ziouv, dongh diemv-diemv qiex mbuo haih tauv maaih nyei naaic ih zanc Ziouv bun daaih. Mv zeiz gorngv, Zaangc Diex, bun yie mbuo bangc kaux Ziouv hnangv yie mbuo bangc kaux yie mbuo tauv qiex nor. Yie mbuo mv maaih haaix dauh hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Mv baac ih hnoi yie mbuo maaih nyei sic, bun yie mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx. Ziouv aac, tov Ziouv nyei mienh bun ninh mbuo nzuonx mingh, mv dungx gorngv ninh mbuo haiz liuz mv muangx, haiz liuz gorngv mienh gorngv ninh mbuo, haiz liuz qiex jiez jienv nzuonx. Mv baac haiz liuz bun ninh mbuo nzuonx mingh, gengh zaah longx deix yiem ninh mbuo nyei maengc, dorh mv deix Ziouv nyei waac, dorh mv deix ziex yiemc Ging-Sou dorh daaih nuqv taux ninh mbuo nyei maengc. Mangc gaax ninh mbuo gengh yiem haaix, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih hnyouv mun taux ninh mbuo zoux nyei zuiz, bun ninh mbuo haih dorng jienv Ziouv nyiemc ninh mbuo zoux dorngc nyei, bun ninh mbuo haih dorng jienv jiu-baang nyiemc zoux dorngc nyei. Zaangc Diex, yie mbuo gengh haih goiv hnyouv guangc zuiz nyei mienh naaic hnangv nor. Zaangc Diex, yie ganh yaac fih hnangv nyei maaih ziex nyungc yiem yie maengc, Zaangc Diex, oix bun yie ganh nyei maengc zuangv Ziouv camv jienv mingh. Mv baac Zaangc Diex, maaih ziex nyungc baeng, maaih ziex nyungc nyauv, maaih ziex nyungc mun nyei jauv hoic taux. Zaangc Diex, dongh yie buangh zuqc nyei bun yie hiuv duqv Ziouv gorngv Ziouv oix yie haaix nor ziangh, oix haaix nor zoux. Njaaux yie gorngv yie naaiv baamh gen ziangh hoc gengh nangv nyei. Maaih qangx maaih qiex maaih ziangh hoc yie naaic gengh zuqc ziangh weic Ziouv. Mv zeiz zoux haaix nziaauc. Sienx Yesu mv zeiz zoux haaix nziaauc, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Sienx Yesu naaic jienv jiex wuov nyungc ginv, yietc liuz yiem tin-dorngh fai yietc liuz yiem deic nyuoqc naaic yiem yie mbuo ginv. Ginv mingh deic nyuoqc nyei mienh weic zuqc ninh mbuo ginv sienx kaux Ziouv, ninh mbuo maiv dorngx guaix Ziouv. Mv zeiz gorngv Ziouv hnamv, Ziouv hnamv gorx bun meih nyei Dorn njiec daaih daic weic ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo ginv ngaengc Ziouv, ginv sienx Ziouv, ginv muangx Ziouv, ginv baamz zuiz, ginv deic nyuoqc, mv maaih dorngx gorngv, Zaangc Diex. Mv baac laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex, dongh ginv gan Ziouv deix, tov Ziouv bun ninh mbuo gan longx Ziouv mingh wuov douc, jaa tipv ninh mbuo sienx fim, jaa tipv ninh mbuo hnamv, jaa bun ninh mbuo haih maaih hnyouv hoqc Ziouv nyei waac, haih hiuv Ziouv nyei waac camv faaux, haih hnamv Ziouv nyei waac camv faaux, haih ei Ziouv nyei waac camv faaux, haih hnamv Ziouv, haih ei Ziouv camv jienv mingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie se zuiz-mienh, tov Ziouv njoux yie. Ziouv hiuv duqv yie, hiuv duqv nyungc-nyungc yiem maengc. Yie nyiemc yie zoux nyei yietc zungv zuiz. Tov Ziouv fiou yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh hoc haic nyei, weic Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei dorh maengc, maaih zeiz weic mbuo ganh zoux nyei sic. Sienx liuz Yesu duqv caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh corc ginv baamz jienv zuiz yangh hmuangx nyei jauv, wuov dauh maiv hiuv maiv buatc jiex Ziouv. Haaix dauh baamz zuiz se mienh naamh nyouz. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei joux waac. Haaix dauh dorngc ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Ziouv zoux nyei ninh ziouc ei jienv zoux. Oix yiem nyei maengc se caux Giduc juangc maengc ziangh. Loz nyei maengc jiex benx siang-zeih daaih. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo duqv Yesu buangv liuz mbuo nyei zuiz, fungc haih baamz jienv zuiz mingh dorngc Ziouv. Duqv njoux nyei mienh ziangh ei Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.